Cari daw, teh serasu tangkan dokter finder non nanya nih. Masuk ke madam pajak, nggak sarbo pajak. Engkau serai je kelainnya bisa membayar mana obonu naik dong. Kebono subana bagai yang goti betul nggak? Yang jodoh nembong subana bagai nih. Bono nanya bagai parlemen. Mahasiswa, obsta bumhai. Bo kelai purwo komutiyo go sini gambar so merudondo sini durkungni das digibot komutiyo dokumen mani bai yang tolawo nar paralysis mane bo mane basai mali ata motor function sino je brain aing di common rohano aing thang mali ya nar thang maya bagina aing thang ata samar bo saimi ya bo tang mano saiman sensory ni sing abusing belakene condition belakene pathetic Mau kimong serbo matang sini. Kai hamlia. Omah case rok teh thi klaiman lia. Man agi rok na rok doktor ba experience jungjak. Omah case rok 4 bosor 5 bosor jungjak rok hamai thangman rok aba hai rok no danu. Tau bini o jaga wo bekereng abo busujani ko khusrui thanga CT scan MRI khenge saimana. Nge pura bekereng abo hanya hai a jaga wo agi na hai ke operation khainai. Suja ke ton ke bang saya ni busujani improvement busuk condition MRI dok khai kenge ar je nerve blind dok bekereng dok busuk khusu kha aurok sai mana ja ini mono spine hono bekereng o kaisa kaisa dur kuni abo sung MRI khai kenge busuk khusu kha busuk damage jeng khabo sai mana ja na bro MRI bai te kaise tam khlane CT scan MRI busuk rang total rang rok busuk thangno abo duita khlainen bagai CT scan के तो हॉस्पिटल के 2000 के नंगो MRI 5000 के फारार के तो तेव दाम busur thana fataro MRI थाना 10000 CT scan सह 12000 थाना और दुईटा खलाय के ना बिनि कंडीशन पूरा अब हमने जो हमिया अब साइमन ने नन खजे देता मासिबल दखले क्या Kilenar boleh bahai matang bo. Ketangkai cina hambai, jadi je jorangan mani bagai, sengto nanya mani, obatai hamya, botai hamya mah kena bini jibon matang cina, haida bini kon. Nor ke hamya bahai ke saiman. Bo hamya bahai ke saiman ke bini yakung rok obos kon saimalia, bini yakung rok. Na oba hai case rok pula phron rok nugui pajak da obotai doctor phon operation khlaiphano thi khlaiphano hamlia aba hai na rom hai case pula o nugui pajak da na ke experience njak jeng ke to chini experience ke to jeng bini jara bo bahut thangja tai bini samosto bini yakong robo bebab no thai thangbai ja ujara tongsini khlanya nang ujara tongsini khaina nang manita jara tongsini no bele leri thangjak obuti jaga ro jora tongsini khainari gya jaga khobja kata bukina jora tongsini khlainari gya jaga wo khobjak thakata haipano tini amose ang kok sana nai mani hinke bo jiboni se bini umti obus ngai thangka botai himi bumalia base bumalia bini jibono mo haike no ma thangchinai nei seng YouTube seng nugunai tini seng bono subana ni phayo ifata pair healing center ni ngai amo hairok no subadi hnei kaitar saikalang mani tei seng tini bini o jaga wo phayo seng bono chini je parimani subana ni hnei seng mairung rok gerang rok kisariyana chini je center ni parimani hnei seng tini phai sopai pula phurno norok saiman ja osrai te obon obostha norok video nugui no osrai hamli hanenya subana phaile minta osrai no je nugmani botai hamli hanenya jeng omti rong no suba thai tongu hnei seng tini phai sopai le keta ipata pair healing center ni ngai chenang ki sersin mena ani bumung ke monjorani debroma ang healing ni samung khayo
2006 ni simi tawbo ani healing center tongo ifata pair healing center arbo rogi tongo tabo nai tongo ang suriwi tongo aboro rokno hingke haipano bini obostha ke je tabu bo nuk phaimani hingke botai malia amo haikeno bini jibon ma thangsinai Jatnar wa rugi nai tong taw nora rugi nai me jaga koi busuk jona rok tong na taksinara rogi nai tongmo jagao 3 jona na 3 jona rogi tong tini boron sogoi beke kisi sa sing detail na sina biang busuk rok ni sogoi beke la kisi yang phaibe siti narok eta paran de phaibe ke na ke yang phasi di tese ngo poriskaring siwon kaisa paran de sogoi beke na ke alda jaga ni sogoi ke para hangkata alada no haipono center ke kaisani jagani Epata prayer healing center gangke kazan takte buksang boro jaga doctor bo phaike sar doctor bo phaijak boro doctor duktur sohon tui phayo naina bagai ni boro obno naikha hingke hamnan moton ja ke borok te rugi borok bo 2006 ni thike oma hai rugi hamia sai rok no borok center talangai naiya koi biti bogoya koi surya koi nai loy experience singjak hingke tei sar busaka doctor busaka obo hai rugi rok hamnani dai tongo abo borok ni mote hingke ungthoto gya prai 90% no chance kri hai hingke ta abo CT scan MRI khaiman pore bo saiman nai borok tabu bo hamsugya ekdom abo hai ni saya ngui phano mano akong no sawa gangke naino buskango tam khlaiman MRI CT scan abo borok tabu saipano ang niji chesta khlaino bahai khlaidamano khlaiman kangke borok no report dohrana doctor rok no hingke tapsu sorang kak borok subanani phaileman kisi misa nya borok no chingri klang laisini Bote runggu iko gando kanya ko chinamui tamu tong intro bo salama dongtena chini nogo sar doctor rok phaikya kubongma hamia sai nane rok ma experience ki phaikya bom haima tong ang beleke no bong no nukui tong thoka buka serangka bong no nukui hingke nin sarane do sing do ang bo niji baithang 2-3 bar phaithang jeni do hamra nam musungmani ke tini obai khlaino sing tui phaileka hamia sai nane rok kubongma experience ngai rok sar songbo phaikya ke naimen pore borok do poriskaran sairika khogui huiton liya mo hamnani dai nangkha ma hairok khanai norok ba bo bahai bokha matong bokha do khamo sin takte te obo sing obono bisingo te ekhergeti sing salailia rantangai hingangke ani jagarong ngangke do nokni borong sairika mo mon buskang sagala kam aipon tin bokha poriskar sar songba direct sairika hamnan dai ngai on bagai balakin hamnai sumbanai rok nobo hingke phainer rok no sarsang no belakin hambai borok ni kisar misa erikha borok no khajan takte buksong bo jaga borok ni team o jaga kobongma tongo prai 30-40 jona sakao no borok o jaga mairum ruklangkha duita mairum bag klang thangka rang o jaga 5,000 sakarok 7,500 obo hai bono rukha hingke te khoroksa tongkho jeng te kaisa jaga bo thangna nangnaikho hingke tini baga sanglasinai jotono hambai khoroksa borok no chobana bogi sibusuk borok phaikena di duita gari kuplung bike khungsa yang gari bisingo tongkho
Terus kamu nang sekarang. 어버스나 변다. 바로 좋다 나면 너 짝시도 Masuk madam saja ke sar bu paja engko serai je kelainnya bisma bai mena obonu nai tang ke bono subana bagai yang goti butongo 차 사와라? 차야나? yang jotono bong subana bagai nai bono nai nem bagai kelain 뭐 사와 사이면 yang saksi di sana yang saksi 강원 사자마? bahi sar obusta bum hai 뭐 클라이프로 고모티요 그 신이 남발 참 메르돈도 신이 돌공이 라스 디기봇 모티요 도쿠만마니 바 yang tolawo nar paralysis mane bo mane basai mane ata motor function thino je brain aing ti common bhano aing thang mane ya nar thang ma ba gine haing thang ata samar bo saime ya bo tang ma saima sensory condition awsimi gelekhine condition gelekhine pathetic mo hakimang sa bo ma thangsin Kai hamliya. om hai case rok tei thi klaiman lia man agi rok nor doctor ba experience jak om hai case rok 4 bosor 5 bosor jak rok hamai thangman roga ba hai rok no danu taw bini o jaga o bekreng abo busujani ko khusrui thanga CT scan MRI khage saimanai engke ura bekreng abo hanya hai a jaga o agin hai ke operation khainai sujake tonke ba saime busujani ngi phangman busuk condition MRI ro khage engke আর যে নার্ভ লাইন ro busuk khusru kha ro saimanai ke go doctor sasu khungi anu ke ba kita char ota bo 4 বছর খাবো কলাইনি হাইমনি o MRI ba ti ke stam khaine hana kam Sini mana spine hano background or kaisa kaisa durkungnya abo MRI khage ke khusru kha damage khabo saimana ke na MRI ba ti ke stam khaine CT scan MRI busurang total rang ro busuk thama ab duita khlainan bagai CT scan ke do hospital ke 2000 ke namgo MRI 5000 ke thara ke te da busur thana phataro MRI ke 5000 CT scan CT scan so 12000 thana o duita khlagen ke na bini condition pura abo hamna je hamia abo saimana ke nun khlajak deta masih benda khlak ya Kilenar boleh bahai matang bo. Ketang kai chana hambai. Jadi je joraman mani bagai. Sang to nai ni mani obatai hamya. Botai hamya ma hai kana bini jibon ma thangsi nai. Haita bini kon. Nor ke hamya bahai ke saiman. Bo hamya bahai ke saiman ke bini yakung ro obos kun saimaliya. Bini yakung ro. Oba hai case rok pula phrono rok nugui paijek da obotai doctor phono operation klaipono tik klaipono hamlia aba hai na rom hai case pula nugui paijek da na ke experience ungjak Sung ka to chini experience ka to mebang bin yakung rok ti thangbai kya mebang no bin yakung bini jora bo bahut thangja tai bini samosto bini yakung ro bo beba no thai thangbai ja ujora tong sini khlanya nang jora tong sini khaina nang manita jora tong sini
Lirik kangjak obutui jaga Nam jagya rugi bono bo jora tongchini khlainari gya jaga khobjak ta bukina jora tongchini khlainari gya jaga bo khobjak thakata haipeno tini amose ang kok sana nai mani hingke bo jiboni se bini umtui obus ngi thangka botai himi bumalia base bumalia bini jibono mo haike numa thangchinai nei seng YouTube seng nugunai tini seng bono subana ni hini phayo ifata per healing center ni ingei omo hairokno subadi hinai kaitar saikalang mani tiyei seng tini bini o jaga bo phayo seng bono chini je parimani subana ni hinai seng mairong rok gerang rok kisarayano chini je center ni parimani hinai seng tini phai sapai puila khuruna norok saimanjak osraite bun obostha norok video nugui no osrai hamli anenyo subana phailementa osrai no je nugbani botai hamliya hinno seng omtei rongno suba thai tongo nei seng tini phai sapai leketa ipata pe healing center ni ngei norong ki search ni men ani bumung ke monjorani debroma ang healing ni samung khayo 2006 ni simi tawwa ani healing center tongo ifata pe healing center arbo rugi tongo tabo nai tongo ang suriwi tongo aboro rongno ke haikono bini obostha ke ang YouTube nugui je tabu bonuk phaimani ke botai malia amo haikena bini jibon ma thangsinai norong wa rugi nai tong taw nora rugi nai me jaga koi busuk jona rok tong na tak sinara rugi nai tong ma jaga wo 3 jona na 3 jona rugi tong ge tini boron sawol ba ki hisa sing detail kana sin biang busuk rong sawol ba kya kaisa palan da sawol ba kya nai ke alda jaga ni sawol kya para kita alada no hapono center ke kaisen jaga center ni sarita kata prevention ganke hazan takte buksang borok o jaga doctor bo phaikya sar doctor bo phaijak borok doctor sohon tui phayo naina bagai ge borok no naikha ge hamnan moton ja ke borok te rugi borok bo busuk bosor drama rugi na 2006 ni simi rugi sri payment 2006 ni ठीक है ओमा हाय रुगी हमें चाहे रखनो borok borok center telangai naya koi biti bogo ya koi surya koi nai loy experience jak ngate sar busaka doctor busaka oba hai rugi rok hamnani dai tongo abo borok ni moting ka ke ungthoto gya prai 90% no chance kri hai ngate abu CT scan MRI khamen pore bo saiman nai borok tabu bo ham subya ekdom aba hai ni saya ngi phana mano akong no sawa ganke naino buskango tam khlaiman MRI CT scan abo borok tabu sayapono ang niji chesta khlaino bahai khlaidamano khlaiman kanke borok no report dokhrana doctor no nge tapsu sorang ka borok subanan phailemen kisi misa ni aborok no chung reklang lasini kete khonsa baibo chung kok salani tongko pasagala tai phala katha chibai pun sama dari model electronics Denggu. enggak Iko kando kanyo ko china muita. mitro bo sama doktor chini nogo sar doctor rok phaikya kubungma hame saya nane ro ma experience phaikya buma hai ma tong Pele kan abang nanu ko itong thokra. Mungkin ini serane do sung do ang bon niji bai thang du tin bar phai sang nin do am nam sung mani ke tini yo bai khlai no sung tui phai le ka hame saya nane ro kubang ma experience nge ro sa sang phai ka ke nai men kore bor do poriskar sai ka ogi bui ton liya Kazan takte busong bo jaga borok ni team o jaga kubangma tongo prai 30 40 jon sakawano borok o jaga mairum do klangkha duita mairum be klangthangka ka rang o jaga 5 sakara 7,000 7,500 o hai bono rokha
Inkangke te khoroksa tongkho जों te kaisa jaga bo thangna nangnaikho inkhe ang dono khub hamrna musung mani nini nogo 2 bar 3 bar saikya an je mansa khlaikya gasini team bo phai sokpakya nono hamrna musung gin doctor tuktup tui pheleke jingbo nungsi thangmai phono ni nogo phai phan nai pheno nei phaile mani epena angke nono hamri mantha tok aba hairok ing jagai tongmani ning tau bum hai matong bokha nono nai phe mani Adi kaham matong ka tau bum hai kostong tong do ki sala pula pro do nung saka koston khobor abo tau ki bum hai tong Gengja. kun sai na aram mo hai matong na ning seng seng kiu jama situi ro Setimana. kiu ki maya Aku hekju mai ro ko go niji khosa sai jaman sa mana tahu. ta sing tuk jak nung ma ba Uang tu bicara kata papa. Wasu usu kutu bicara. da ko thang sin se ham ba ko